Pisasabyang manyaman ng dinakay na ng Department of Tourism Central Luzon, karing tinagon kay Food Talks 2024, ang merapat king Clark Freeport Zone Pampanga ngening Martes, April 23. King meging opening remarks ng DOT Region 3 Director Dr. Richard Dinos, timid na yung ulaganan ng pamangan king kultura ang pong tradisyong Pilipino. To spotlight Filipino cuisine and explore how it can captivate palates across the globe. Kaya baka rin meging discussion in kultura ng pamangan, ang pong tradisyon king kusina at nung makanano yame kilala kay mabilo gayato in pamangang Pilipino. Atin mo namang seminar dikil kay pre-colonial food practices king bangsa, wine pairing and tasting, at syempre mawala ing makataka ma-food showcase. Metong naman kareng highlight na ning Food Talks 2024 keti Central Luzon, ing visual art exhibit na rin pamangang Kapampangan. Agpang kay founder na ning Philippine Culinary Heritage Movement ay Chef Jam Melchor, lakwas yang magagambuling kultura na ning metong abalen, nung aing tinjandoreng tao ing pamangan naluluto keni. Kailangan mo kanong mas maralasya panggawang programa ng gobyerno, ang magpaganakaking pamangan, bang mas marakaling kapabalwang ayatad na nini, lakwas na kareng kayanakan. Maraming mga avenues na pwedeng sumali yung mga tao at hindi lang kasi ito paporma. Yung pagkain, nire-represent niya yung pagkatao natin bilang mga Kapampangan, bilang mga Pilipino. So importante, makibahagi tayo. Kailangan talagang ilapit natin yung sarili natin doon sa advokasya para mas makatulong tayo sa nakararami. Partiya yung Food Talks 2024, king pamagmasusi king Filipino Food Month ngening Abril. Kapamilatan na ng Presidential Proclamation No. 469 Series of 2018, nasa na ng gobyerno ay ingatan ng panglakwas sa panggambulan, ing miyaliwang paralan ng pamagluto dareng Pilipino para king kultura ang pong kabulasan dareng memalen. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.